Nā, i tīmata te marama poko hamuti i te rā nei, ā, kei te whakahaua ngā tāne, neke atu i te 40 tau te pakeke, kia haere ki te tākuta tirohia ai ō rātou poko hamuti. Hei tā Manawa Wright, tokomaha rawa ngā tāne Māori ka mate i te mate pukupuku ki te poko hamuti, kia tahuri ake tātou. You're here for your test today. Yes, I am. Right, now, just get comfortable on the bed. Mai anō kua māharahara ngā tāne ki ngā whakamātautau repe tātea. Yeah, it's really quick and easy to do, but that gives us kind of a, a better picture of what's happening in conjunction with, um, with the blood test. So the blood test is an essential part as well, and I always recommend men have it done maybe every year. Now we're just going to do the blood test. Okay, Jill. Ko te mate repetātea te kaikōhuru nui tuarua o ngā momo mate pukupuku. He 600 ka mate i Aotearoa ia tau. It's such a huge issue, you know, hundreds of men die from prostate cancer a year, and it's these um, treatments available now, but the most important thing is catching it early. Tuia mō ngāi Māori, he āhua 20 ōrau ka pāngia ki tēnei mate e kīia ina i tae moata, ka pai ake te āheinga kia whakaora i a rātou. We're encouraging men um, to come in and, and get their prostate checked if they haven't. I mean, I always say um, men should get it done at least once a year after the, after the age of 40, but particularly in um, if you've got a family history, you've got other risk factors, um, you should get it done earlier. Kātahi anō ka hīkoi ki roto i tēnei whare rata ki Kawerau, ā, i roto i ngā meneti 10 i tīmatahia ēnei whakamātautau mō tēnei mate. Ā, he ngāwari noa tēnei e hoa mā, haere whakamātautauhia ō tinana. Manawa Wright, Te Karere. Nā, tika tā Manawa, ko te repe tātea te prostate, ko te poko hamuti te bowel. Mō taku hē e hoa mā.